Państwu. Witam Państwa w Galerii Arsenał w Białymstoku na spotkaniu wokół książki Ruiny Białorusi. Jest nam bardzo miło, że możemy to wydarzenie tutaj zrobić. Jesteśmy współtwórcami tej książki, współproducentami. I cóż, książka jest do nabycia u nas w Galerii Arsenał oczywiście. Będzie też w innych miejscach, co zostanie w swoim czasie ogłoszone. I przekazuję bezpośrednio głos prelegentce. Dziękujemy Ewie Hacianowskiej z Galerii Arsenał. Dziękuję serdecznie. Ewa Hacianowska привітала нас сьогодні на зустрічі вокруг книжки «Руїни Білорусі». Сьогоднішня зустріча, тому що і книжка на трьох мовах, то хоча б на двох буде вестися. Постараємо się, jak macha szerszy kruch usprymalnika u nas zrozumiał. W związku z tym, że książka jest przygotowana w 3 językach, to przynajmniej w 2 dzisiaj będziemy mówić. W związku z tym, że nie tylko spotykamy się fizycznie w Galerii Arsenał w Białymstoku, ale także dlatego, że prowadzona jest transmisja online z naszego spotkania, z tej prezentacji, a prowadzona jest na kanałach facebookowych Galerii Arsenał, Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku oraz Festiwalu Intelektualnej Knihi Pradmowa. Сьогоднішня зустріча ведеться так само не тільки вживую у галереї Арсенал, але так само у трансляції онлайн. Можна нас зустріти у форматі mianowicie online na Facebook profilach Galerii Arsenał, Centra Białoruskiej Kultury u Białegostoku, a tak samo Festiwalu Intelektualnej Knihi Pradmowa. Усіх вітаємо, serdecznie witają усіх, хто сьогодні тут з нами у Białegostoku fizycznie, ale tak samo witają усіх, які soczać za translację przed swoimi mobilnikami czy komputerami. Witamy serdecznie wszystkich zebranych tutaj dzisiaj w Galerii Arsenał. Dziękuję, że jesteśmy wspólnie tutaj przy tej okazji, przy prezentacji, promocji i rozmowie o książce Ruiny Białorusi, ale tak samo serdecznie witam wszystkich, którzy są z nami online, śledzą spotkanie, a także ci, którzy być może kiedyś podejrzą, co się działo dzisiaj w Białymstoku. Proszę wybaczyć nam duże wzruszenie na początek i myślę, że to jest uprawniony stan emocjonalny, który towarzyszy gościom dzisiejszej prezentacji. Będziemy krychu rozchwalowany, ja. Musicie to zrozumieć. Tema u tym sensie, i tema już seriozna na pełna, u kontekstach i gramackich, i kulturnych, ale schwalowaność będzie projawiać tak samo na pełna u niejkiej radości od spełnienia niejkiego kroku czy mary do wydania tej książki. Tak, będziemy rozchwalowani, czyli będziemy troszkę na pewno i wzruszeni tą sytuacją, ale też będzie mimo różnych kontekstów sytuacyjnych, mimo sytuacji społecznej dotyczącej Białorusi, kultury białoruskiej, będziemy też trochę się cieszyć z tego powodu, że książka wyszła, ponieważ to ogromny wkład pracy wielu osób i za chwilę powiem, jaki to jest wkład. A teraz chciałabym przywitać na początek osoby, które dzisiaj są odpowiedzialne i za książkę, za to, że powstała w takim kształcie i też dzisiaj opowiedzą z różnych perspektyw o pracy nad książką. Tak że na początek pakul pieraliczył usich odkaznych za to, że książka jest. Przywitają naszych gości. Uczestnicy tej zustreczy poczną z Lesi Pczołki, autorki idei, koncepcji, redaktorki tej książki w takim sensie i w ogóle dyrektorki archiwa Wiecha. To sama jasna, bo to krynica i przyczyna, za jaką ta książka uznikła. Lesia Pczołka, dyrektorka Wiecha archiwum Wiecha, które w zasadzie swoją pracą doprowadziło do tego, że mamy dzisiaj to wydanie. Tak pokażę, żeby pokazać też, jaki jest format tej książki, bo jest pokaźna, ale też autorka koncepcji idei tego wydania. Władimir Hramowicz, mastak, ale tak samo i redaktor u tej knizie, ale tak samo autor esse, jakoje witaje paśla leśnej predmowy czytaczą tej książki. Władimir Hramowicz, artysta, redaktor tekstów, które są publikowane w tej publikacji, ale także autor ważnego eseju, który towarzyszy temu wydaniu. Anatol Wap, dyrektor Centra Białoruskiej Kultury u Białegostoku, zbory Białoruskiego Archiwa, jaki jest może jeszcze nieformalna i nieoficjalna takim archiwem w tym sensie publicznym, że to zafiksowane jak archiw, ale on stwaraється i on jest i czastka tego archiwa tak sama znajszła się, weszła u tę knigę.
Anatol Wab, dyrektor Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku. Centrum, które tworzy archiwum. Nie jest może to archiwum jeszcze, które jest usankcjonowane w jakiś sposób prawny, ale poprzez fakt, że jest w Centrum Kultury Białoruskiej, jest częścią tej instytucji i jest częścią, myślę, ważnej pracy nad archiwizacją pamięci społeczności białoruskiej, tak tu na Białostoczyźnie, jak i w Białorusi. O czymś zapomniałam, co powiedziałam, ale idę dalej. A poprowadzę spotkanie. Ilona Karpiuk, również z Centrum Kultury Białoruskiej. I bardzo się cieszę na początek, że zarówno pomysł Lesi i Władimira, jak również Galerii Arsenał, żeby też zwrócić się do Centrum Kultury Białoruskiej z pomysłem, aby wspólnymi siłami wydać to pokaźne wydawnictwo, się pojawił w ich głowach, bo od tego pomysłu znajdujemy się w miejscu, w którym połączyliśmy siły różnych archiwów i to jest moc tego wydania. Wielmi cieszę się, że to Galeria Arsenał i twórcy idei zaprosili Centr do współpracownictwa, bo dziękując temu my społczyli siły bolej czym одного archiwa, a ja почну z tego, że jeszcze перелічу osoby, dziękując jakim ta książka w ogóle wyszła, nie tylko w sensie pracy niepośredniej, ale tak samo fakt, że ta książka jest efektem pracy archiwa Wiecha, jaki zajmuje się kolekcjonowaniem a liczbowanych zdymków, jakie dosyłają i prywatne ludzie, i tak samo różne ustanove. I ze zboru tego adredagowanego, wybranego uznikła ta książka. Teraz pozwolę sobie przeczytać współtwórców w zasadzie tego wydania, ponieważ Archiwum Wiecha to praca, która polega na tym, że cyfrowe wersje zdjęć, które widzimy w publikacjach tego archiwum, pochodzą po prostu głównie od prywatnych osób, ale też instytucji, które chcą się podzielić tym, co mają, tym, co jest dla nich ważne, tym, co tworzy historię i pamięć białoruskiej historii i Białorusi tu i teraz. A więc koncepcja, tak jak wspomniałam, Lesia Pczołka, katalogowanie, praca biblioteczna, opisy architektury, praca nad katalogowaniem tych fotozdymków, biblioteczna praca i tak samo tekst opisanie budynków, to Asia Chmys. Przedstawiła Władimira Hramowicza z zjawonym układem. Władimir Hramowicz również i redakcja, i esej. Następnie, co jest bardzo ważne, struktura tego wydania to są regiony Białorusi. I to jest klucz do odczytania tutaj i do wędrówki po tej książce. Dlatego też bardzo ważni byli konsultanci. Potrzebna była konsultacja, pokolki zdymki dotyczne i ułatkowane powodle białoruskich w oblasti i regionów. I konsultantami tego wydania zjawiają się Witebski region, Witebszczyzna, Kastuś Szytel, jest z nami, Sionia. Dziękuję wielki. Tak, możemy w ogóle tak, przywitać się. Jak było czuwać, to jest z nami ludzi żywych. Ja tak samo dziękuję wam serdecznie. Dalej, Gomelszczyzna, Gomelski region, Jałien Malikał, Hradzieńszczyna, Szczepan Sturejka, Mogilowszczyna, Alech Dawid Lisowski. Tak? Dokładnie tak. Szanowny ja zaczytaję prosto. Przeczytam nazwiska i nazwy instytucji, które mają swój wkład w tę publikację. Ala Żak, Aleks Alan, Aleksiej Wołkow, Alech Maślijew, Aleksandr Nawaraj, Aleksiej Trubkin, Alech Dawid Lisowski, Archiw Historii Mogilowa, projekt, Andruś Horwat, Archiwum Główne Akt Dawnych w Warszawie, Asia Walkowicz, Biblioteka Narodowa, Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku, Diana Pinczuk, Dmitry Maśli, Europeana, Fortepan, Gennadź Dubatołka, Irena Domańska, Jafim Czarnoglas, Jałjen Mszar, Kastuś Szytel, Lesia Pczołka, Ludmiła Hryszanowa, Muzeum Fotografii w Krakowie, Muzeum Narodowe w Warszawie, Narodowe Archiwum Cyfrowe, Natalla Dorasz, Raścisław Piliczowski, Retro Petrikow, projekt, PAS-2, projekt, Raścisław, Ruslan Kulewicz, Siergiej Plutkiewicz, Stanisława Najdowicz, Tatiana Falewicz, Władimir Hramowicz, Władimir Sadowski, Wadzim Citoł, Wiera Aniszczanka. Tak samo jest zdymki na ogólnym dostępie, dziękując Wikimedia Commons, Jury Pankoł,
Zmicier Afanasienka. I zaraz możemy podziękować usim piralicznym osobom, chcemy to wledzić i zacząć za naszej sustreczej. Kogo nie piraliczyła, kto będzie ważnym, przez moment poczuję od Lesi, bo ja chcę patrzeć i dać głos Lesi, jak autorce tej idei, ale pocznę z niektórych słów, jakie ty tak samo ukulczyła u swoją predmowę do tego wydania. Ruiny Białorusi uznikli, aby zobaczyć, jak rujnowanie stała charakterystyką białoruskiej kultury. A więc ruiny Białorusi powstały, żebyśmy zobaczyli, jak rujnowanie stało się w pewnym sensie charakterystyką białoruskiej kultury. Ale archiwna praktyka wiechy to forma cichego, pośladownego supraciwu i instrument przebudowy kolektywnej pamięci poza mierzami istniejących kanonów. Ale przede wszystkim praktyka archiwistyczna archiwum wiecha to forma cichego, konsekwentnego sprzeciwu i instrument przebudowy zbiorowej pamięci poza granicami istniejących kanonów. Białorusy powinny samostojnie supraciwlać swojemu kulturnemu pochłanianiu i unutry krainy i poza jej mierzami. To wszystko o takim pewnym supraciwie. To wszystko to o tym, że archiwum wiecha to i praktyka dotycząca pamięci i kolektywnej pamięci, jej przebudowy, to ważny instrument i ma też znamiona cichego, konsekwentnego sprzeciwu. Lesiu, nie będę pytać czemu i dlaczego, bo robicie to z archiwum Świętego Choda, ale faktycznie był moment, jaki przywiął was do tego, że zakładają archiw i właśnie takie efekty to przynosić. Rozpowiedzi krychu nam pracheta. Так, дякую велике і дякую всім, хто сьогодні завітав до нас тут в офлайні, в онлайні. Ось я попрошу показати сторону. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy dzisiaj są z nami i w offline, i w online. Zaczniemy od prezentacji pewnie, tak? Так, і по-перше, я хотіла би поділитися, чим займається архів Веха, трохи показати нашу внутрішню структуру архіва. По-перше, ён быў заснаваны яшчэ ў 2017 годзе, і з таго часу мы працуем з вернакулярнай фотаграфіяй сямейных фотоархіваў. Archiwum powstało w 2017 roku. Od tego czasu pracujemy przede wszystkim fotografią lokalną dotyczącą rodzinnych archiwów. Chciałabym teraz opowiedzieć trochę o strukturze naszej pracy. Ja dodam od siebie, bo to istota tego i punkt wyjścia do tego, że powstała ta książka, o której dzisiaj będziemy jeszcze bardzo dużo mówić. Так, ми падчас працы мы абіраем некую тэму, якая часцей за іншай з'яўляецца в архівах беларусаў беларусак, і пачынаем збіраць тэматычныя калекцыі. To dość istotne, bo praca nad kolejnymi projektami archiwum powstaje wtedy, kiedy jest widoczny temat. I kiedy jest temat, który jest wyraźnie zauważalny w zdjęciach, które pojawiają się w tej wizualnej historii Białorusinów, wówczas zaczyna się praca wokół danego tematu. Так, і мы збіраем толькі лічбавыя копіі. Нам важна паказаць важнасць гэтых фотаздымкаў у прыватных сямейных фотоархівах, падкрэсліць іх значнасць і матываваць людзей на іх захаванне. Archiwum kolekcjonuje w zasadzie tylko kopie cyfrowe. Oryginały zostają u właścicieli, ale to po to, żeby przede wszystkim poszerzyć dostęp do tej pamięci i zachęcić też innych do tego, żeby z tą pamięcią w tym wyglądzie fotograficznym, wizualnym pracowali. Так, мы працягваем збіраць фотаздымкі і шчыра запрашаем вас долучыцца. Калі у вас ёсць тэматычныя фотаздымкі, зроблены на тэрыторыі сучаснай Беларусі да 1980 года, якія адпавядаюць гэтым тэмам, я іх пералічу зараз. Вось то, калі ласка, дасылайце. І на нашай старонкі ёсць інфармацыя, як гэта зрабіць. Ważna informacja, z samego początku zachęcamy, ażeby współpracować w tym zakresie. Jeżeli są u Państwa w zbiorach, którzy nas oglądają, słuchają, jakieś zdjęcia, które powstały na terenie współczesnej Białorusi, ale tu też jest cezura czasowa, do roku 1980. Wówczas zachęcamy serdecznie, żeby wysyłać na podane koordynaty na stronie. Так, і ми не займаемся этнаграфіяй, насамрэч, то бок праца нашага архіва пабудавана праз парцісіпаторны метад і пра мастацкі. І мы разам з супольнасцю ствараем архіў, але інтэрпрэтуем яго з пункту сённяшняга дня.
Najważniejsze, że nie jesteśmy etnografami. To nie jest praca etnograficzna, a w zasadzie chodzi o partycypacyjną pracę i pracę artystyczną. To, co powstaje w opracowaniu, w toku działania, to w zasadzie komentarz do dnia dzisiejszego. Агулам я магу сказаць, што візуальная гісторыя Беларусі дрэнна захавалася ў параўнанні з усімі нашымі суседзямі. На гэта паспрыялі канфлікты, войны, рэпрэсіі, хвалі міграцыі, якія знішчалі колькасць фотаздымкаў. Wizualna historia Białorusi jest dość uboga, można powiedzieć, bardzo ograniczona, na co oczywiście wpływały losy historyczne, dzieje historyczne, wszystkie zawieruchy wojenne, migracyjne. Dlatego też efekt jest taki, że niewiele mamy tych artefaktów. Так што ўсё, што вы сёння маеце, гэта вялікі скарб. Wszystko, co macie, to wielki skarb. І мы спрабуем навучыцца чытаць фотаздымкі, якія адлюстроўваюць паўсядзённасць, якая падаецца з аднаго боку нецікавым, але насамрэч яна вельмі многа кажа пра гісторыю 20-го стагоддзя, які мы ведалі толькі праз наратыў афіцыйны з кніжак. І мы шукаем іншыя спосабы інтэрпрэтавання і працы z гэтым паўсядзённым архівам. Próbujemy pracować z codziennością zawartą w tych zdjęciach, żeby trochę odbić się od takiej ogólnej narracji, która zawarta jest w książkach, czy narracji ogólnopaństwowej. I spróbujemy odczytywać te zdjęcia w taki sposób, żeby dawały nowe światło na to, jak odczytujemy Białoruś i jej kulturę i życie Białorusinów. І ціхая гісторыя гэта не абмежаванне. Наадварот, гэта вялікае адкрытае поле для пошуку сэнсаў. І фотаздымак гэта не проста фіксацыя моманту, гэта дакумент, культурны маркер і інструмент для працы з ансэнсаваннем мінулага. Tak, zaraz ja odszukаю moją dopomóżnik. Nie, fotozdymak prosta, tak, zdjęcie to oczywiście tak, znacznik kulturowy, znak dla nas drogowskaz i to nie tylko zatrzymanie w kadrze pewnego momentu, ale też po prostu w pewnym sensie jakiś zbiór sensów do odczytania. Вось што нас матывуе ствараць гэты архіў. І мы памятаем праз вобразы, памятаем пра візуальныя вобразы, і таму абмежаванне да архіваў вядзе да кантролю і маніпуляцыі з памяццю. Мы ствараем альтэрнатыву. Ważny moment, obmierzowanie, przepraszam, przechodzę na polski. Ograniczanie dostępu do wizualnej pamięci, tej właśnie zbiorowej, ale też indywidualnej, to najlepszy sposób również do tego, żeby doprowadzić do skutecznej kontroli i manipulacji. І так, на сённяшні дзень мы маем 5 калекцый. Гэта найлепшы бок, фотаздымкі на фоне тканых дываноў. Tak, na dzisiaj mamy 5 kolekcji, nad którymi pracujemy. Pierwszy to jest najlepszy bok, lepsza strona, czyli fotografie na tle tkanych dywanów. Дзявочы вечар, апошні фотаздымак, гэта пахавальныя весельныя фота. Zdjęcia ślubne i pogrzebowe, tak, dziękuję, i pogrzebowe. Dziewoczy wieczór i ostatnie zdjęcie. Wieczór panieński, ostatnie zdjęcie. Так, людзі лесу гэта фотаздымкі беларусаў у лесе. Ludzie lasu, czyli fotografie ludzi w lesie, ale też i lasu w ogóle jak przestrzeni. Так, і наша вось новая калекцыя, над якой мы працуем 3-й год, гэта руіны Беларусі. 3. rok pracy poświęcamy natomiast ruinom Białorusi. Кожная праца з калекцыі пачынаецца спачатку збору матэрыяла, потым аналіза, напісання тэкстаў і выдаецца ў выглядзе кніжак. І на сайце вы можете паглядзець nasze папярэднія выданні. Każda praca to zbiór materiałów, opracowanie i oczywiście przygotowanie odpowiednich tekstów, które będą potem znajdowały się w efekcie końcowym, czyli publikacji, bo każdy projekt powinien zakończyć się właśnie publikacją książkową. Так, на жаль, мы выдаем кніжкі вельмі невялікімі накладамі, таму ўсе папярэднія тыражы ўжо распроданы цалкам. І, дарэчы, за людзі леса вось мы атрымалі прэмію Немпадыстава, чым мы вельмі цешымся. Oczywiście publikujemy z obiektywnych względów w małych nakładach swoje książki, dlatego w zasadzie są już niedostępne, oprócz ruin Białorusi, one z Sionnia. Tak. A za książkę Ludzie lasu też archiwum otrzymało nagrodę imienia Niempadystawa za najlepszą okładkę książki. Tak, książki można obejrzeć na stronie internetowej, zachęcamy. Tak.
Калі ласка. І сёння на нашым мерапрыемстве можна набыць кніжку «Руіны Беларусі» па прамацыйным кошце і таксама онлайн зараз на камунікаце. Tak, tu już na wstępie słyszeliśmy, że dzisiaj można kupić książkę w Galerii Arsenał. Będzie oczywiście dostępna w kolejnych dniach, dzisiaj w cenie promocyjnej. Natomiast równolegle też będzie dostępna i w Centrum Kultury Białoruskiej, a dzisiaj już można zakupić ją online na stronie komunikat.org. Ну і некалькі слоў я дадам пра руіны Беларусі, што яна прысвечана, гэта кніжка прысвечана лёсу нашай архітэктурнай спадчыны, якая на працягу стагоддзяў знішчалася войнамі, недбаўнасцю альбо дзяржаўнай палітыкай. Zacznę trochę jeszcze o ruinach Białorusi oczywiście, bo po to się spotkaliśmy tutaj. Przede wszystkim jest poświęcona naszej spuściźnie dotyczącej architektury, budynków przede wszystkim. I jaka oczywiście na przestrzeni wieków uległa zniszczeniu, czy to przez wojny, czy przez niedbałość, zaniedbania, ale także przez politykę państwową. Так, і ў гэту кніжку ўвайшлі фотаздымкі ў першую чаргу тыя, якія нам дасылалі людзі. То бок будынкі, якія мы абралі, гэта не значыць, што гэта самыя важныя будынкі ў гэтых рэгіёнах. Гэта значыць, што мы ставілі акцэнт менавіта на фотаздымках з прыватных сямейных архіваў, каб паказаць гісторыю з перспектывы чалавека. Kluczem do tej książki i publikacji i zdjęć, które się ukazały ostatecznie, jest to, że przede wszystkim to są zdjęcia przesłane przez prywatne osoby. To było pierwsze kryterium. To nie są najważniejsze być może w regionach budynki, które pojawiały się w tej publikacji. Natomiast ważne jest, że one tworzą perspektywę osób, którym zależy na zachowaniu swojej kultury, spuścizny i zapamiętaniu tego, co w architekturze dla nich było ważne, jest ważne i dzięki temu stanie się ważne też dla nas i cała ta opowieść. І мы працягваем збіраць матэрыялы, працягваем збіраць фотаздымкі, так што шчыра запрашаем далучыцца. І гэта толькі першы том «Руіны Беларусі» будзе друкавацца і наступны, калі мы будзем мець дастатковую колькасць матэрыялу. Так што долучайтесь. Nie zawieszają sustreczy jeszcze. Lesia oczywiście podkreśla po raz kolejny, jak ważne jest to, żebyśmy się dzielili wzajemnie zdjęciami, bo liczy, że to nie jest ostatni tom, a w zasadzie już jest to pierwszy tom i ta historia będzie miała swoją kontynuację, bo rzeczywiście zabytków, zdjęć, momentów, o których warto opowiedzieć i zapisać, uwiecznić w takiej publikacji jest wiele, więc to początek tej historii i przygody. Так, ну і мы запрашаем нашых онлайн-гледачоў, так, з каментарамі. Я, może być, нешта забыла распавесці, ale my nie rozchodzimy. Tak, zachęcamy również uczestników, którzy są z nami online. Jeśli pojawią się jakieś pytania w trakcie, zachęcamy, żeby się podzielić. Spróbujemy na bieżąco przynajmniej na część odpowiedzieć, również jeśli będą dla naszych słuchaczy i widzów ważkie bardzo. Tak. Tak. Szanowni gości, drodzy goście, nie ma wśród nas jeszcze jednej gościni, która była zapowiadana, mianowicie Asich Mys. Ale Asia jest, w związku z tym, że jest daleko, to nie mogła do nas dotrzeć, natomiast dotarł do nas jej głos i jest to ważny głos, dlatego chcielibyśmy się podzielić. Шановні, nie ma z nami, a zajaulali про її присутність у форматі онлайн, принаймні, Асіх Мис, яка так само состворила цю книжку, але есть z nami jejny głos i chcę teraz wspólnie posłuchać głosu Асіх Мис. Prosimy o dźwięk. Мяне завуць Ася Хмыс. Я супрацоўніца архіва Веха. На жаль, я жыву далёка ад месца сённяшняй імпрэзы і не магу прысутнічаць тут асабіста. Але я бы хацела сказаць некалькі словаў з гэтай радаснай нагоды. Шаноўныя сябры, дзякуй усім, хто прыйшоў сёння на сустрэчу з новай кнігай. Віншую усіх, хто працаваў над ёй. Для мяне вялікі гонар быць часткай гэтай супольнай працы. У кнізе я адказвала за тэксты пра будынкі і подпісы да фотаздымкаў. У папярэдніх кнігах Веха мы рабілі акцэнт на вялікіх артыкулах і не давалі падрабязных апісанняў здымкаў. Падчас працы над калекцыяй «Руіны Беларусі» я паспрабавала пайсці іншым шляхам, сфармуляваць кароткія дакладныя подпісы. Для гэтага мне давялося паглыбіцца ў гісторыі будынкаў, адлюстраваных на фотаздымках. Гэтыя гісторыі мяне вельмі захапілі.
як ішла пабудова, хто працаваў над імі, праз якія гістарычныя віхуры прайшлі гэтыя муры, як яны былі разбураныя або, значна радзей, выратаваныя. Для мяне кожны фотаздымак у калекцыі – гэта скрыжаванне двух вымярэнняў. З аднаго боку – гісторыя, якую нясуць старыя муры. З другога – момант сучаснасці, увасоблены ў людзях, якіх мы бачым на здымках. У тэкстах я спрабавала зрабіць гэты гістарычны фон бачным. Гэтая праца прымусіла мяне задумацца шырэй пра тэму разбурэння. Свет, які пастаянна абнаўляецца, не можа абысціся без яго. Але ёсць вялікая розніца паміж знікненнем аджылага і знішчэннем жывога, патрэбнага. Будынкі, пра якія ідзе гаворка ў кнізе, гэта не проста цэгла. Яны утрымлівалі лад жыцця, інстытуты, формы грамадскага існавання. Сядзібы, сінагогі, калегіумы, цэркві і касцёлы, ратушы стваралі прасторы пэўнага парадку. І вельмі часта ў беларускай гісторыі гэты парадак быў парушаны гвалтоўна і ненатуральна. На месца знішчанага інстытута ці сацыяльнага слою доўга не прыходзіў іншы. Прастора жыцця занепадала. Гісторыі, сабраныя ў кнізе, паказваюць, наколькі марудным і балючым можа быць гэты працэс. І выглядае так, што супраціўляецца знішчэнню не толькі цэгла, але і сам парушаны парадак рэчаў. Кляштар ператвораны ў мэблевую фабрыку. Замак закінуты разбурацца. Сядзіба з адміністрацыйнымі установамі калгаса. Гэтыя месцы маюць асаблівую сілу. Яны вабяць людзей і часам нібы вырываюцца са свайго шляху разбурэння. Але мы бачым, што адной толькі добрай волі недастаткова. Творчая прастора ў былым кляштары спыніла існаванне пасля 21 года. Фонды, якія аднаўлялі замкі і сядзібы, былі ліквідаваныя дзяржавай разам з сотнямі іншых арганізацый. І гэта зноў выглядае як гвалтоўнае парушэнне натуральнага парадку, калі жывая чалавечая дзейнасць прымусова спыняецца. Сёння мы жывем у момант чарговага вітка разбурэння беларускай прасторы. Але я шчыра ўпэўненая. Праца людзей у Беларусі і за яе межамі, праца гісторыкаў, краязнаўцаў, калекцыянераў, мастакоў, даследчыкаў, неабыякавых грамадзян, якія захоўваюць сваю сямейную і агульную гісторыю, здольная запаволіць і спыніць гэтае разбурэнне. Я спадзяюся, што і гэтая кніга стане укладам у захаванне нашай гісторыі і нашай спадчыны. З павагай, шчыра ваша, Ася Хмыс. Dziękujemy Asi. Dozwólcie, że ja chuzinka postaraję się jakby перекласти. A umieszcza się jeszcze, serdecznie zapraszamy, tutaj są miejsca. Widzę, że trochę osób jest z tyłu, a tu mamy trochę wolnych krzesełek, więc zapraszamy serdecznie do przodu. Drodzy przyjaciele, dziękuję wszystkim, którzy przybyli na dzisiejsze spotkanie. Gratuluję wszystkim, którzy pracowali nad książką. Dla mnie wielki zaszczyt być częścią tego wspólnego dzieła. W książce odpowiadałam za teksty o budynkach i podpisy do zdjęć. W poprzednich książkach Wiechy kładliśmy nacisk na obszerne artykuły i nie zamieszczaliśmy szczegółowych opisów zdjęć. Pracując nad ruinami Białorusi starałam się pójść inną drogą, formułować krótkie, precyzyjne podpisy, ale aby to zrobić, musiałam zagłębić się w historię budynków przedstawionych na zdjęciach. Te historie mnie zafascynowały. Jak przebiegała budowa, kto przy niej pracował, jakie historyczne zawirowania przeżyły te mury, jak zostały zniszczone lub znacznie rzadziej uratowane. Każde zdjęcie w kolekcji to skrzyżowanie dwóch wymiarów. Z jednej strony mamy historię niosącą stare mury, z drugiej strony tu i teraz, ucieleśnione w ludziach, których widzimy na zdjęciach. W tekstach starałam się uwidocznić to historyczne tło. Praca skłoniła mnie do szerszego myślenia o temacie zniszczenia. Świat, który stale się odnawia, nie może się bez niego obejść, ale jest ogromna różnica między zniknięciem tego, co przestarzałe, a zniszczeniem tego, co żywe. Budynki, o których mowa w książce, to nie tylko cegły. Prezentowały styl życia, instytucje, formy istnienia społecznego. Dwory, synagogi, uczelnie, kolegia, kościoły, ratusze tworzyły przestrzenie o określonym porządku. I bardzo często w historii Białorusi porządek ten był gwałtownie i nienaturalnie zakłócany. Kolejne instytucje czy warstwy społeczne na tym miejscu długo nie powstawały. Przestrzeń życiowa podupadała. Historie zebrane w książce pokazują, jak powolny i bolesny może być ten proces. Ale okazuje się, że nie tylko cegły opierają się zniszczeniu, ale także sam zaburzony porządek rzeczy. Klasztor zamieniony w fabrykę mebli, zamek pozostawiony w gruzach, dwór z biurami administracyjnego kolchozu. Te miejsca mają szczególną moc. Przyciągają ludzi i czasem zdają się wyrywać ją z drogi do zniszczenia.
Ale widzimy, że sama dobra wola nie wystarczy. Przestrzeń twórcza w byłym klasztorze przestała istnieć po 21 roku. Fundusze, które służyły odrestaurowaniu zamków i majątków ziemskich, zostały zlikwidowane przez państwo wraz z setkami innych organizacji. I tu znów wygląda na brutalne naruszenie naturalnego porządku, kiedy żywa ludzka działalność zostaje siłą zahamowana. Dziś żyjemy w momencie kolejnej fali destrukcji białoruskiej przestrzeni. Jestem jednak szczerze przekonana, że praca ludzi w Białorusi poza jej granicami, historyków, krajoznawców, kolekcjonerów, artystów, badaczy, zatroskanych obywateli, którzy chronią swoją rodzinną i wspólną historię, jest w stanie spowolnić i powstrzymać ten proces zniszczenia. Mam nadzieję, że książka ta również stanie się wkładem w zachowanie naszej historii i naszego dziedzictwa. Z poważaniem szczerze dziękuję, Asia Chmys. Dziękujemy bardzo. Asia Chmys powiedziała bardzo dużo na temat podejścia do pracy nad książką. I myślę, że też zachęciła Państwa do tego, ażeby jak najszybciej zajrzeć do jej wnętrza, bo rzeczywiście opisy budynków, losy budynków, tych zabytków architektury, konteksty, w których powstawały, bohaterów, których losy plotły się z budynkami i to, co się stało z nimi do dzisiaj, jest naprawdę wciągające i fascynujące i tak zostało napisane przez Asię po olbrzymiej kwerendzie. Хочу сказать, что шмат чаго Ася сказала сваімі словамі, гэта абсалютна вельмі важнае і паказвае, як сканструявана кніжка. Гаварыла пра тое, што яна падзелена на рэгіёны, але ў асноўным важнае, што кожны будынак мае апісаную сваю гісторыю. І праца Асі гэта аграмадны ўклад у выгляд гэтай кніжкі. Historii opisane u takiej formie i eseistycznej, сказала б, tak, i u jakiej platuca, i losy ludzi, i herojów, i czytajem pra początki tych budynków do momentu ich zniszczenia albo odnowlenia u współczesności. To faktycznie wielmi ciekawa i historia, z jakiej prosta хочет zaznajomić. I tu szmat czego jeszcze raz powiedzie na pełna prageta, ale u różnych kontekstach Władimir Hramowicz, jak i tak samo autor esсе, ale on podeszł do tej temy, skażu tak samo i u filozofskim, z podchodem takim больш filozofskim, a z drugiego boku tak samo gledzić na Białoruś i to, jak zachowywać spадщина, kategoriami tak samo i dzierżawy i ustanową. Asi słowa już przybliżyłam Państwu, natomiast teraz chcę powiedzieć, że też o kontekście pisania tej pracy, ale też o spojrzeniu na budynki, ich losy w Białorusi, trochę innym spojrzeniem podzielił się Władimir Hramowicz, nie tylko pisząc esej, w którym opowiada też o perspektywie państwowej, instytucjonalnej, ale też w taki sposób, myślę, też bardzo filozoficzny. Więc zapraszam teraz Володю, некалькі словаў ад сябе пра працу над кніжкай. Усім прывітанне. Мяне зовут Владимир Храмович. Я ў гэтай кніжцы адказваю, ну, можа так пакінем. Я ў гэтай кніжцы адказваю за такі канцэптуальны бок, я бы сказаў, jeszcze больше. Tak, Władimir w książce odpowiada za stronę w pewnym sensie konceptualną, ale co to znaczy, zaraz nam dopowie, bo to rzeczywiście brzmi enigmatycznie i zagadkowo, co znaczy konceptualne podejście do tej książki w tym znaczeniu. Tak, jak ja już сказал, я мастак, і тэма руін, архітэктуры горада мяне цікавіла заўсёды, яшчэ калі вучыўся ў Акадэміі мастацтва. Jestem artystą, a tema ruin interesowała mnie w zasadzie od zawsze, zwłaszcza ruin miasta, a interesowałam się już tym wtedy, kiedy byłem studentem Akademii Sztuk Pięknych. Так, так. І, канешне, у Мінску ты это вельмі ясна адчуваеш, таму што цэнтр горада, ну, які это замкавая гара заўсёды, ну, этой замкавай гары няма, там проста пустка, такі пляц, які называецца пляц 8 сакавіка. Co jest charakterystyczne dla Mińska, to fakt, że no, ta część stara, powiedzmy historyczna, która nazywa się Górą Zamkową, w zasadzie jest placem imienia 8 marca i w zasadzie jest pewną pustą przestrzenią i zupełnie nie odpowiada kryteriom myślenia historycznego. Так. Ты заўсёды бачыш, што ідуць нейкія старыя вуліцы таго маленькага гістарычнага цэнтра, і потым просто вуліцы этой абрываюцца, вось, і з таго пачалася моя
jakby zацікаўлення гэтай тэмай руін і чаму якія-то будынкі ёсць, a potem ich nie ma. Gdy podążamy małymi uliczkami właśnie z centrum Mińska, które uznajemy za tą historyczną część miasta, one przez chwilę nas prowadzą, a za chwilę po prostu w zasadzie się obrywają, urywają się, tak? Kończą się i zupełnie zaczyna się inna przestrzeń. I to Władimira właśnie zafascynowało, jakby co się dzieje, że ten fragment życia był, tak? A teraz po prostu został jakby brutalnie zerwany. Так. І така ідея ўзнікла менавіта, што можна было ўсе нейкія такія фотаздымкі ці вобразы сабраць у нейкую кніжку, і мне трапіла у выглядзе падарунка кніжка «Руіны Варшавы», выдадзеная галерэяй «Растер» у 18 ці 17 годзе. W zasadzie zastanawiałam się, co z tym mogę zrobić, tak? Z perspektywy artystycznej również. No i odpowiedź przyszła wraz w momencie, w którym trafiła w moje ręce książka Ruiny Warszawy. To gdzieś był mniej więcej rok 18, wydana przez galerię Raster. No i stała się takim drogowskazem, co można zrobić. Так. І у гэты ж час, у 18 годзе я зрабіў тут выставы, тут нема. Ну, Стараемся, моцна стараемся. Поверьте, так. Вось, это фрагменты нейкіх маіх старых прац. Вось можна ўбачыць музей Вялікай Айчыннай вайны, другой, ну, Вялікай Айчыннай у нашым выпадку. Гэта пустка беларускага Белэкспа, который таксама знеслі 60-х гадоў, як Эмілія в Варшаве, умоўна. To fragmenty moich jakby wcześniejszych prac. Tam widzimy między innymi budynek zniszczonego w zasadzie budynku Muzeum Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, który stał w zasadzie w centrum Mińska. Tutaj też pusta przestrzeń po Biel-Expo, również zrównane z ziemią. A to jak on wyglądał? To zrekonstruowany wygląd i tu Wołodzia porównuje to do Emilii, która również w Warszawie została po prostu. Так. Ну і пераходзім якby я калі пачаў працаваць з гэтымі тэмамі, я, канешне, праводзіў час у розных онлайн-архівах і аукцыёнах, вось, і пачаў цікавіцца рознымі артефактамі зусім. І першае, што я набыў, это фотаздымак вось Дома ўрады часоў вайны для вось этой працы, которая ніжэй. Gdy zaczęłam się interesować już i pogłębiać ten temat, zaczęłam też interesować się różnymi archiwami. No i w zasadzie punktem wyjścia do dalszej pracy, bo tu już mamy fragment pracy z wystawy, o której za chwileczkę Wołodzia opowie. Pierwszy artefakt, który nabył, to było zdjęcie Domu Urada, czyli dom rządu Republiki Białoruś, który znajduje się również po prostu w centrum, w centrum miasta. Dobrze było pokazać zaraz, jak wygląda kapu. Ujawili sobie. По суті, він виглядає ось так, але це у різні часи. Tak, w zasadzie istota to wygląda w ten sposób, jakby tutaj w tej koncepcji oczywiście może nie każdy skojarzy ten budynek. No to takie już opracowane. Tak, to jest twórcze opracowanie Wołodzi. Але гэты будынак безумоўна важны тым, што ён сам па сабе якby з'яўляецца такім прыкладам канструктывізму арт-дэко, дарэчы, пабудаванага, спраектавана Іосифам Лагомбардам, który narodził тут на Podleszczy. Budynek zbudowany został w stylu połączonym konstruktywizmu i art déco, a zaprojektowany przez Józefa Langbarda, który jest z pochodzenia, tutaj od nas pochodzi z Białostocczyzny, z Bielska dokładnie. I конечно, мяне якby чаму зацікавіў этот будынак і часоў вайны, таму што яго пабудавалі ў 30-м годзе. Там былі спачатку беларускія савецкія сімвалы, потым падчас акупацыі таксама сімвалы мяняліся, Леніна знеслі, потым зноў БССР, потым час незалежнасці, дзе ўжо вісіць герб, пагоня і бел-чырвона-белы сцяг, але ўсё яшчэ Ленін, а далей уже яшчэ раз зменены сімвалы, то бок така гарызонт гісторыі. Horyzont historii, ciąg życia tego budynku, gdzie tak naprawdę jego losy odwzorowane są w tej pracy poprzez symbolikę prezentowaną na fasadzie budynku. Czyli czasy, kiedy został wybudowany, lata 30-34, mamy wówczas tamtejszy okres się pojawia, potem mamy czasy okupacji, a więc widzimy symbolikę okupacyjną, okupacja oczywiście hitlerowska.
Następnie mamy czasy Białoruskiej Sowieckiej Republiki i potem mamy chwilę, gdy w latach 90. na początku mamy symbole niezależnej Białorusi, czyli 5 tej lat, pogony. dużo. W tysiąców. Myślę, że dużo, żeby być dumnym. Dla nas to Tyle, żeby być super, dumnym. tak. Tak. No i oczywiście następnie znowu przetransferowane w nowy wygląd symbole z czasów przed rokiem 90. Так. І це стара праця. Я там просто привожу приклад, як я починав шукати, цікавитися гэтым гісторыяй, збіранням, архівамі. І, безумоўна, мой метод шукання, купляння на eBay ці іншых ресурсах — гэта не нешта новае. Тут усе гэта, хто калекцыянуе, хто займаецца як бы і прафесійна, паўпрафесійна аматары, яны гэта робяць. І многі, хто ахвяраваў фотаздымкі для гэтай кніжцы, менавіта вот тым і займаюцца, з'яўляюцца такімі фанатамі, аматарамі збірання гісторыі. To stare zdjęcie, ale chciałam na jego przykładzie pokazać, w jaki sposób pracuję z archiwaliami, ale zaczynam oczywiście również od zakupów, od wyszukiwania dostępnego materiału wizualnego. To nic nowego oczywiście, bo też większość osób, które przekazały zdjęcia do kolekcji Wiechy, które znalazły się również oczywiście docelowo w książce Ruiny Białorusi, to zdjęcia, które również były nabywane, czy na eBayu, czy na innych aukcjach internetowych, i to też nie jest mi obce. Так, і у прошлым годзе у гэты ж самы час мы разам з архівам Веха адкрылі выставу ў Берліне, которая так і называлась «Руiny Беларусі». W ubiegłym roku również we współpracy z Archiwum Wiecha udało się odtworzyć i zaprezentować wystawę pod również takim samym tytułem jak książka, czyli Ruiny Białorusi. Умоўна, калі вельмі так па-хуткаму расказаць, як эта выстава выглядала, вот это была невялікі пакой, галерэя, вось, дзе былі такія экспанаты у выглядзе такіх дысплеяў, як быццам бы з нейкіх старых музеяў, нацянуты лён, на которых былі гэтыя фотаздымкі, которые я купіў на нямецкім eBay. Szybciutko, żeby tylko przybliżyć, jak wyglądała ta wystawa, to był niewielki pokój w jednej z berlińskich galerii. Stały tam eksponaty, a przede wszystkim te główne elementy to displeje, czyli jakby ekrany, monitory, ale one były skonstruowane tak, że było to liniane płótno, a na nich były fotografie. Так. І ў маім выпадку, безумоўна, я мастак, я этым займаюся як бы у такія два рэгістры. Адзін рэгістр — это была ідэя і быў жэст этой выставы, што я купляю это фотаздымкі, сканую, і яны трапляюць не толькі як аб'екты ў мае працы, але яшчэ у архіў Веха, ну, а па сутнасці да кожнага чалавека, хто хоча, не ведаю, дабавіць гэты фотаздымак у кніжку, неяк зрабіць нешта з ім, не ведаю, напісаць артыкул, што заўгодна. То бок гэта фотаздымкі, яны даволі шараговыя, але яны былі невядомыя, і такіх фотаздымкаў многа, і не толькі фотаздымкаў у гісторыі, потому што, ну, цікавыя яны, безумоўна, толькі беларусам. To, czego dokonywałam, to był taki podwójnego rodzaju gest artystyczny. Z jednej strony sam akt nabywania, kupowania tych zdjęć. Warto zaznaczyć, że to nie były jakieś szczególne być może zdjęcia, nie miały najwyższej wartości, to nie było po prostu wyścig po zakup najważniejszego zdjęcia i tak dalej. Natomiast one mają wartość wciąż dlatego, że są interesujące dla przede wszystkim Białorusinów i tej wspólnej białoruskiej historii pamięci. Z drugiej strony, obok tego gestu zakupu, odskanowania, to też chęć udostępnienia tego zdjęcia i poprzez Archiwum Wiecha, ale nie tylko, po prostu, żeby zdjęcie stało się dostępne i można było je wykorzystywać w takich publikacjach jak nasza, ale też w innych publikacjach, przy innych projektach dowolnie, jeżeli ktoś tylko będzie tego potrzebował. Наприклад, этим займаються многі колекціонери, хто збирає, наприклад, тим займається Кастусь Шетель, який тут знаходиться, і він, наприклад, як чоловік з глибокого робить, якби, ну, цілу, аднаўляє історію гэтага регіона, конкретне місце глибокого, і вельми цікаво читати його в Фейсбук. І він так само купляє фотоздимки за свої гроші, так само за ахвярування, і
добавляй іх у Вікіпедыю, дзе ты таксама можаш это все знайсці, і это становіцца як бы нашай агульнай спадчынай. Мне здаецца, это вельмі важна падкрэсліць такі этычны жэст. Ну, я этым займаюся як бы як мастак, я просто это пасвячаю, але я просто хочу сказаць, што гэта нармальна для ўсіх. A więc ten gest oczywiście ma wyraz z mojej perspektywy artystyczny, ale z drugiej strony taki głęboko humanistyczny. I przykładem tego jest działanie między innymi obecnego tu naszego konsultanta, jak już wspomnieliśmy, Kastusia Szytela, który również pochodzi z głębokiego i chciałby też i przywraca swoim działaniem historię lokalną. Również nabywa zdjęcia i za swoje środki, ale też za środki ofiarowane przez ofiarodawców, którym zależy na tym, żeby tą historię rekonstruować i żeby ją zachowywać. Więc tym samym Wołdzia chce podkreślić, że jest to w zasadzie normalne działanie, chociaż w jego wydaniu przyjmuje też wyraz artystyczny. Так. І калі гаварыць пра інстытуцыі, я ў сваім эсэ раблю такое паяднанне, параўнанне. Там іх многа будзе. Хто купіць кніжку, прачытаеце, але як бы самае асноўнае, што падыходзіць да нашай сённяшняй размовы, гэта я раблю такую метафору замчышча, которое я упомянул першы раз. Z perspektywy tego eseju, który popełniłem do tego wydania, chciałbym dzisiaj, bo jest tam wiele różnych i porównań, i metaforycznych przykładów, chciałbym nawiązać do jednego bardzo istotnego, o pewnym zamczyszczu, które ma znaczenie właśnie z perspektywy analizy Władimira, całego projektu ruin Białorusi, jako pewnego konceptu również o takim znaczeniu bardziej głębszym i filozoficznym. Tutaj mamy... To Wołodzia, kontynuuj. Так. Так, я там раблю такія параўнанні, што быў першы будынак мураваны ў Мінску, і гэта былі знойдзены ўжо пасля вайны руіны першай царквы мураванай. Яе нават хацелі аднавіць у свой час, там гадоў 15-20 назад, але ідэя ў тым, што яна ніколі не была дабудаваная. Яе знайшлі толькі падмуркі, і вакол было будаўнічы друз, то бок было зразумела, што дабудавалі толькі да 1,5 метры і ад чагосьці кінулі. Ніхто не ведае чаму. Вайна, ці эпідэмія, ці яшчэ што-небудзь, да канца невядома. Historia jest fascynująca tych znalezionych fundamentów murowanej cerkwi. Był to, jak dowodzą badania, jakby w zasadzie pierwszy budynek w Mińsku, który powstał, murowany. I gdy znaleziono te fundamenty, fragmenty muru, nawet była idea około 20-15 lat temu, żeby być może ją zrekonstruować. Ale cały problem w zasadzie polega na tym, że to zabytek w postaci ruin i fundamentów, który nigdy nie został skończony jako budowla. Czyli w zasadzie został według badań zakończony na poziomie mniej więcej 1,2 m wysokości. I to tyle. Natomiast nie da się aktualnie przy tym naszym stanie wiedzy stwierdzić, dlaczego tej budowli nie dokończono w tamtym okresie. Так, і як і мой артыкул называецца эсэ у ценях падмуркаў цёмных інстытуцый, у цёмных ценях падмуркаў інстытуцый, я як бы раблю такую трошкі канспіралогію ў нейкім сэнсе, ці проста фантазую. Магчыма, гэта таксама адзін з магчымых існаванняў нашых інстытуцый, которые могуць быць намадычныя, скажем так, ці інстытуцыі, которые як бы не павінны быць адбудаваны як нейкія будынкі, дамы. І я это таксама параўноўваю з гэтым гмахам урада, дома ўрадаў. Mój esej nazywa się W ciemnych cieniach fundamentów instytucji. I to w zasadzie jest taka analiza i perspektywa, która też traktuje o tym, jakie być może instytucje mogły być albo nie powinny być, wręcz czy odbudowywane, rekonstruowane, jakie mają wpływ w tym sensie jakby i mogły mieć wpływ pozytywny albo negatywny na historię i współczesność. Так, і магчыма, некаторыя інстытуцыі могуць выглядаць як, напрыклад, як гэты недабудаваны храм, царква, на который ты можаш як бы праз час прыйсці, таму што, як мы ведаем, зараз многія вымушаны бегчы ад рэпрэсій войнаў і многа чаго, вось, але мы можам заўсёды прыйсці на нешта такое, і магчыма, это наш варыянт у нейкім сэнсе.
Nie zgodny. Nie. Думаю, як гэта так сэнсоўна перакласці, каб Ktoś mi pomoże. Może spróbujesz to? Так, No. так, добре, спробую по-польську. І я маю таку ідею, якби, але безумовно, це ідея як мастацька, творча, як чоловіка, який не займається професійно, ні історик культури, ні історик архітектури. Вось, што магчыма, гэта таксама наш... To możliwe, że to jest tak samo. Ty masz znowu po białorusku, a my na polsku trzeba przekłaść. Też. Że te instytucje w zasadzie to jest, są w takiej w zasadzie formie, w takim stanie, właśnie jak ten niedobudowany budynek. I w zasadzie możemy zorientować się po jakim czasie, gdy wrócimy na przykład do tych instytucji, że one nadal będą takim niedobudowanym budynkiem, będą w takiej fazie nie do rozwoju, powiedziałabym nawet. Tak. I używając pewnej nowomowy, czy też jakiejś specyficznej leksyki. І головна концепція, каб убачыць у адсутнасці ресурс, якби убачыць вот в этой пусткі, што здавалося б недахопе, якраз таки. Tak, i to jest clue chyba. I to jest ważna myśl, która towarzyszy temu wydaniu, moim zdaniem, żeby zobaczyć źródło do inspiracji, do działania. Mianowicie w tej pustce, tak? Czyli ta pustka, którą widzieliśmy, którą mieliśmy tutaj, mieliśmy po tych zrujnowanych Tak. i zniszczonych budynkach i ta pustka może być dla nas źródłem i motywacją do działania. Tak jak często brak dostępu do środków po prostu staje się wielką motywacją, żeby jednak zgromadzić i żeby się udało. Tak jak ta książka powstała po prostu... І імітаваць. Імітаваць нават. I imitować nawet, tak? Tak. Pewne... Калі чогосьці няма, ty просто імітуеш гэта. Tak, ale chyba nie imitacja, a prawda. Стає, правда. Oczywiście. Imitacja w momencie, kiedy patrzymy na to, jak działanie artystyczne, o którym też ja muszę pamiętać o tym, że Władimir mówi często z perspektywy artysty i jakby to trochę zmienia perspektywę rozumienia Вона дозволяє tego, co mówi. тобі фантазувати. Tak, więc puszczamy wodze wyobraźni, więc dopuszczamy też wariant imitacji w odnawianiu, rekonstruowaniu historii. Так, дакладна. І вось адна з апошніх такіх гісторый, которая таксама была вельмі цікава, калі я купляў тыя фотаздымкі на eBay, калі я там знайшоў царкву, она уже не існуе, православная царква, которая была вот разбомблена ў час Другой сусветнай вайны. Я спачатку адзін фотаздымак знайшоў, потым у кагось у другого было там 2 фотаздымкі, і потым яшчэ ў кніжку нехта даслаў яшчэ іншы ракурс. Robił. Hetara Haczoł, tak? Tak. To historia inna jeszcze z tej perspektywy, zupełnie inna, ale to jest z kolei budynek też, który już nie istnieje. Oczywiście został zbombardowany, nie zbombardowany, on został ostrzelany według tych faktów. I tak, i potem oczywiście już z takiego stanu został zrujnowany. Jest to prawosławna cerkiew, która właśnie funkcjonowała w Rogaczowie. No i zaczęło się od chyba 2 zdjęć, tak, a potem znajdowały się kolejne zdjęcia i tak oto powstawała pewna historia wokół tego budynku. Tak, jak film. Po сутності такі як фільм. І я зрозумів з часом, що ти якби там є фотоздимки здалек, ще ніхто дослав фотоздимок здалек, і ти якби просто підходиш, і від початку це така чорна діра, яку ти бачиш, а потім ти бачиш наступний фотоздимок, де вже у центрі гэтага храму стоять там люди, вось, а потім уже апошні фотоздимок, гэта уже з гэтай пусткі ты глядзіш, якби, і ти вже бачиш якби світлую пляму. To historia zdjęć, które tworzą w zasadzie film. Film, w którym najpierw oglądasz budynek z pewnego dystansu, a potem zbliżasz się do niego. W pewnym momencie stajesz niemal w środku, ale widzisz tam po prostu czarną dziurę, ciemną przestrzeń, pustkę ciemną, a potem nagle stajesz się w środku i widzisz z tej perspektywy światłość i to, co jest jakby poza tym. Z tej pustki jakby. Z tej pustki, tak? Wyglądasz tak. Так. Вось, па сутнасці, гэта то, чым займаецца і Веха, і я ў сваёй творчасці, і што робіць гэтая кніга. Вось. To w istocie to, czym się zajmuję ja w swojej twórczości, archiwum Wiecha i to, co ma uczynić ta książka. Так. І апошнє такі трошки хочам растлумачыць колеры, чаму кніжка каляровая. Jeszcze jeden aspekt tego, jak została pomyślana książka, to aspekt kolorystyczny. Moim zdaniem to fantastyczny pomysł
ażeby opowiedzieć o artystach białoruskich. Ну так, калі мы уже звязваем з мастацтвам, наогул веха супрацоўнічае з мастакамі, робіць такія, калі мастакі натхняюцца як бы калекцыямі і робяць працы свае, вось. Wiecha oczywiście współpracuje z artystami, twórcami i też jakby, którzy też się inspirują, w jakiś sposób widzą coś, co może ich natchnąć do swoich prac. І з'явилася така ідея, каб просто це не була просто чорно-біла кніжка, надаць кожному регіону нейкі колер. А які це колер буде? Więc i pojawiła się idea, żeby książka nie była po prostu czarno-biała, jak czarno-biała fotografia, ale też, żeby powiązać ten konkretny region z konkretnym kolorem, ale żeby nie był to też kolor przypadkowy. Так. І вось мы выбралі мастакоў, которые былі лёсам, жыццём звязаны, ці нарадзіліся ў нейкіх гэтых рэгіёнах. Вось я хутка, можа, пералічу. Вось гэта Брест, гэта Наполеон Орда. Tak, jeżeli chodzi o Brześć, to mamy Napoleona Ordę i widać kolorystyczną Так, ну relację. это як бы таксама такі колер і даха, і не ведаю, кар'ераў Мікашевіча гранітнага. Граніт таксама часам мае такі колер. Kolor dachu i też granitu, który czasami się właśnie objawia w takich... Аркадзь Астапович, такі, ён рабіў такія прыгожыя работы тушу, которая вось потым такая выцвітала, ён много czasu przeżył u Grodno na Haradзяншчыне. Arkadź Astapowicz, którego pracę tuszem i ta kolorystyka zainspirowała do tego, żeby część ogrodnie miała ten właśnie kolor. Безумоўна, Віцебск Шагал, мы не маглі без яго ніяк, і сіні колер вельмі класна пасуе да гэтых фотаздымкаў. І там мы якраз знайшлі, я знайшоў фотаздымак, дзе з таго ж ракурса, дзе ён маляваў свой вядомы сіні дом. І я так думаю, это нават сіні дом, ён прысутнічае на этом фотаздымку. Яго яшчэ не зруйнавалі. Oczywiście Witebsk to Chagall i ten piękny niebieski kolor, który się wspaniale komponuje też ze zdjęciami. I nawet znalazłem zdjęcie, które po prostu jest... Jak widzimy w zasadzie, być może w cieniu tego zdjęcia po prawej stronie u góry U kniżce też dobre również- baczne. jest też ten dom, który znalazł się na obrazie Chagalla. Мінская вобласць — гэта Алена Кіш, просто сонечны горад. Mińsk to Alena Kisz, miasto słońca, jak się często zwykło o Mińsku mówić, o czym być może nie wszyscy jeszcze wiedzą. Так. Магілёўшчына — гэта Ізраіль Басаў, мастак з Мсціслаўя, который таксама многа маляваў такі авангардовы выгляд гарадоў розных і часто таксама ўжываў такі залаты, жоўты колер. Ziemia Mogilewska to Izrael Basał, który też właśnie w taki sposób szczególny też malował miasta i często wykorzystywał taki złocisty kolor w swoich pracach. Так, і Гомельшчына — гэта ў нас Зоя Літвінава, которая і да гэтага часу, дай Бог здароўя, працуе, малюе, беларуская вядомая манументальная мастачка, не толькі, канешне, вось. Яна вельмі часта ўжывае вось такі, не ведаю, як гэта колер дакладна можна апісаць, лазурны, перламутравы, там, не ведаю. Zdaється, у книжці сказали, що це szmaragd, zieleń ze szmaragdem. Będzie tak. Zielono-szmaragdowy kolor, który gdzieś tam się jest ukryty i pojawia się w pracach Zoi Litwinowej, to Gomelszczyzna i wspaniała, monumentalna artystka, która jeszcze w dobrym zdrowiu jest pełna twórczych sił. Ну, на гэтым усё. Мастацкі бок этой кніжкі канцэптуальны з майго боку скончаны. Дзякуй. Wołodia Hramowicz przybliżył trochę tą stronę konceptualną, dlaczego tak, a nie inaczej album wygląda, jakie treści się pojawiają. To jest też czas, żebyśmy przeszli trochę też do samych zdjęć, do archiwów, do znaczenia archiwizowania tej pamięci i fiksowania jej i gromadzenia przede wszystkim, tak? Bo zaczęliśmy od tego, że archiwa są bardzo ważne, ale w kontekście białoruskim, kiedy tych wizualnych archiwów jest niewiele, jak wspomniała Lesia, no to być może tworzenie kolejnych archiwów ma sens. A zaraz хочемо перейти після переговорення tej temu konceptualnej pracy nad kniżką, tak samo do znaczenia roli archiwów. Jak my poczęli, po słowach Lesi poczuli, że archiwów nie szmat kalidzie pra Białoruś, tak że może stwaranie czargowych ma sens. Ci ta wiecha u swoim liczbowym formacie, ci tak samo inne kolekcje prywatne, to tak samo wielmi ważne. Ale my, думаю, можемо ганоритися як
білоруси тут Білосточчини, які mają swoją ustanowę, niechaj i bez budynku, bez fundamentu, pakul, ale z archiwem. Tak, że można archiwy u różnych sytuacjach stwarzać. Można u liczbowym wariancie, można u fizycznym wariancie, kali nawet nie ma fundamentu. To takie, скажу, momenty, kiedy думаю, показываем, что самое важное wola, sama inicjatywa i rozumienie sytuacji, w jakiej znajdujemy się. Dodam jeszcze tylko, że właśnie można gromadzić archiwa w postaciach cyfrowych, można dla rodzinnych potrzeb w archiwach domowych, a można też w instytucjach w formie fizycznej, nawet kiedy instytucja jeszcze nie ma swego fundamentu i ścian, ale jest to ważne z perspektywy po prostu motywacji i z perspektywy sytuacji, w jakiej się znajdujemy. A kultura białoruska historia i jej wizualna historia chyba tego potrzebuje. Anatol Wap, dyrektor Centrum Kultury Białoruskiej, którego zdjęcia z białoruskiego archiwum weszły w to wydanie. No to po co, na co i dlaczego To może jednako? trochę inaczej było to, буду говорить на польskiej mowie, a теперь ona będzie перекладać na białoruską Odwrócimy trochę mowę. sytuację. Dyrektor będzie mówił po polsku, a ja postaram się sprawnie. Zacznę może trochę inaczej. Znaczenie archiwów. Proszę Państwa, ja znaczy, dlaczego żeby trzeba pewną rzecz zrozumieć, że dokumentacja zabytków, byłych wydarzeń, ludzi żyjących, no już nieważne gdzie, jest bardzo ważna dla samej społeczności. Żadna władza nigdy nie kocha wszystkich zabytków i całego swojego dziedzictwa. No, trzeba patrzeć z tego, że nam prosto trzeba zrozumieć, tak, że dokumentowanie historii lokalnych i mniejszych i większych supolności ma wielką wagę, bo nikoli niewodna dzierżawa i władza nie kochaje ni usich zabytków, ni usich swoich supolności mniejszych czy większych, jakie znajdują się u tej danej dzierżawie. Wiadomo, że w państwie demokratycznym społeczeństwo to ma różne formy nacisku na władzę, tak? Chociażby wybory, są różne akcje społeczne w obronie czy zabytków, czy coś trzeba zrobić, jakieś ważne wydarzenie społeczne. Natomiast w państwach niedemokratycznych sytuacja jest zupełnie inna. U demokratycznych dzierżawach zrozumiała, że to jest formy cisku z boku gramactwa. Ich można wykorzystywać, dziela tego kapa obraniać, ci zabytki architektury, ci w kontekście innych ważnych inicjatyw, a u niedemokratycznych krainach ta dzierżawach to zupełnie druga sytuacja. No też mogę powiedzieć, jak pracowaliśmy w centrum nad tą książką, bo dostawaliśmy do konsultacji, najpierw oczywiście podpisy do zdjęć, później całą książkę dostaliśmy i później do zatwierdzenia. To właśnie ten aspekt oporu, że gromadzenie tego typu dokumentacji jest formą oporu przeciwko, no tu akurat reżimowi, tak, władzy autorytarnej. I tutaj, żeby dalej, to może tak w sumie ze swojego doświadczenia życiowego. Ja od początku swojej kariery zawodowej zajmowałem się zabytkami niechcianymi i jako historyk, i jako współpracujący ze służbami konserwatorskimi, z konserwatorami zabytków. My, kiedy zaczęli pracować, mogę tak сказать, bo na różnych etapach podrychtoўki książki u centry tak samo pracowali z książką, pracowali z podpisami do zdymką, jakie końcowo byli wybranymi do tej publikacji. Zrozumieli, że to faktycznie ta praca, ta forma nikaga supraciwu. A ja ze swojego doświadu zajmował się szmat gadoł, zajmował się zawsze u pracy ci u współpracownictwie z konserwatorami, z historykami. Wielmi czas tak najczęściej zajmował się budynkami, jakich nikt nie chciał. No, Nikomu nie byli potrzebnymi. tak, to z różnych boków. Ja się zajmowałem historią fortyfikacji, to do tego jeszcze rosyjskiej czy radzieckiej, XIX-XX wieku i najczęściej pytania to były takie, że ale po co to? Przecież to nie nasze, to rosyjskie, zaworców.
Jak też prosili mnie do konsultacji koledzy z Wielkopolski czy z Dolnego Śląska, no to tam to samo słyszałem, tylko że po co to nam, bo to przecież niemieckie, to nie nasze. Ja zajmował się konstrukcjami paślawojennymi, różnymi fortyfikacjami i z czasów sowieckich, jeszcze raniejszych. I zawsiody ci pracował tu u naszym regionie, ci u innych regionów Polski, zawsiody czuł na wosztach tym zajmować. Tu rosyjska i sowiecka, tam niemiecka i nie nasza, i zawsiody nikomu to nie potrzebne. Na szczęście teraz jest tak, że już nikt nie kwestionuje, że to są, czy warto te zabytki chronić, czy nie. Już nie. Sytuacja się zmieniła i dzięki tym różnym akcjom edukacyjnym, świadomym, też ludzie bardziej się rozumieją własną lokalną historię i to podejście się zmieniło. Też w Polsce nie ma, zauważcie Państwo, co jeszcze 26 lat temu, że zabytków klasy 0. Nie ma zabytków klasy 0. Wszystkie zabytki są ważne. Czy to jest Wawel, czy drewniana chałupa na wsi. To jest równie ważne, bo bez tego nie byłoby narodu. Nieważne czy polskiego, czy białoruskiego, czy jakiegokolwiek innego. To mocno pomieniało się w ostatnim czasie i zaraz już nikt to nie poddaje pod pytanie, czy to ważne, bo każdy zabytek ma równą wagę, czy to Wawel, czy to drewniana chata, jaka tak samo składaje naszą tożsamość. I no, na Białorusi jest tak, że no niestety reżim Łukaszenki niektórych zabytków nie uważa w ogóle za zabytki, ale nie dlatego, że one nie przedstawiają wartości historycznych, artystycznych, no nazwijmy to merytorycznych, tylko no co, no na Rusi, w ruskim mirze przecież nie było zamków, był Kreml albo coś innego, to na zachodzie były zamki. Dlatego między innymi upadł ten projekt odbudowy zamków w Białorusi, no nie wiem czy wymyślony, ale realizowany przez ówczesnego ministra Łatuszkę. Upadło też wiele innych projektów. No po co komu dwory? Przecież tam polscy panowie siedzieli, którzy uciskali naród białoruski, tak? Takie analizy tego, czy potrzebne zabytki Białorusi. W Białorusi jakby reżim nie przyznaje, jakby nie asensowuje pozytywna zabytków, no bo kiedy mówić pro pałacy, no to nie było innych pałaców, czym takie jak kremlowski, skażam, i inne same ważne dla historii sowieckiej, czy raniej rosyjskiej prostory. Kali idzie pra dwory, jak można przyznawać dwory ważnymi, kali prosto tam żyli polskie pany, tak? Tak dobrze zrozumiała, tak? Tak. I u tym kontekście nie lcha mówić w ogóle pra zabytki z perspektywy takiej politycznej. I temu, jak rozumieją, upali idei odbudowy ci mińskiego zamka, ci innych planowanych. No, Może tak. Też pamiętajmy, że no, teraz narracja, tak, no, Białoruś nie jest już niepodległym państwem niestety. I teraz jest taka narracja, że to jest Białorusini, Białoruś to jest młodsi bracia Rosjan. Chociaż jak Białorusini budowali sobory, tak, no to tam w Moskwie jeszcze las rósł. Więc chyba to my jesteśmy ich starszymi braćmi, tak można powiedzieć. I że zawsze narody białoruski, rosyjski żyły w przyjaźni, tak? No niestety jest tak, że przez całą swoją historię Białoruś najczęściej walczyła z Moskwą, tak? Z Moskowitami. No dobrze. No tak, składana ta historia, pokolki zapocznie rozkazu, można patrzeć, prasusie, w jaki Białorusy wojowali z Moskwą. Siądnia nie przyznaje Białoruś od siebie, sama nie przyznaje siebie, znaczy my nie możemy przyznawać niezależnej krainy, wiadomo, u tej zależności od Rosji. To fakt. No i kiedy wziąć pod uwagę to, że budowali się kaliści cerkwy, no to kiedy cerkwy historyczne budowali się w Białorusi, jeszcze na terytorii Rosji, prosto terytorii porastali lasami. I w tym sensie ciężko mówić, że Białorusy tam mniejsze braty Rosjanom, a może w tym kontekście architekturnym i rozwicia kultury, można сказать, że to było na odwrót. O której tak dużo Wołodzia opowiadał. Ja to właśnie tak zaglądałem, bo tu nie wiem, człowiek jak za dużo czyta, to już nie wie, gdzie to przeczytał.
Ta cerkiew była rozpoczęto budowę soboru w zasadzie na początku XII wieku. Książę Miński, wtedy księstwo mińskie się usamodzielniło od księstwa połockiego i postanowił wybudować w stołecznym mieście katedrę. Powinien mieć, tak? Niestety nie ukończono i tam wybudowano chyba ze 2 metry ścian, dlatego że najechał księstwo mińskie Włodzimierz Monomach i zajął to księstwo. Białoruś straciła niepodległość. Nie było potrzeby budować już katedry w stolicy. Той приклад, на який посилався Володя так само у своїм есе, і тут показаний був розклад якби фундаменту цієї церкви, якою поводле усіх історичних доказів починали будувати у 12 столітті, коли княstwo мінське якби отримало незалежність від Полоцького княstwa, але почали будову і є один з варіантів історичних, як тут тлумачить, підказує Володя, що можливо у час наїзду Пригадайте, у Владимира Мономаха jakby kniastwa mińskie spełniła jakby swoją krótką historię niezależności i nie było prosto sensu dalej budować prawosławnego soboru. Mikrofon. Da, może. Ale to один варіант. Документів не заховаєш до кінця, не відомо, але я думаю, що це bardzo prawdopodobny wariant, przepraszam. To wariant bardzo prawdopodobny, że tak mogło być, ale nie w świecie artystycznym możemy budować pewne koncepcje, historycznym trzymajmy się faktów, które są niedookreślone. Także w przypadku Białorusi to budowanie archiwów jest wręcz niezbędne, żeby zachować pamięć i tę ciągłość historyczną historii narodowej. Bo У випадку Білорусі це просто необхідно є, щоб збирати докази історії, щоб збирати ці артефакти, щоб колекціонувати пам'ять і щоб заховати просто ciągłość historyczną у sytuacji, w jakiej zaraz знаходимося. Bo na pewno tego obecna władza białoruska robić nie będzie i nawet jeżeli część zabytków zniknie z powierzchni ziemi, no to ta władza na pewno się tym nie przejmie, a na pewno w wielu wypadkach pomoże. Także jest to bardzo, bardzo, bardzo potrzebne. Nie możemy czekać, że białoruska władza przejmie odpowiedzialność i będzie zajmować się tym kolekcjonowaniem historycznej pamięci. Temu wielka waga tego, co się robimy zaraz i czemu trzeba zajmować się tymi archiwami. Zaraz. Znaczy, nie jest tak źle, ale też nie jest dobrze z nami, czyli z mniejszością białoruską w Polsce, ponieważ żadna instytucja publiczna w Polsce nie gromadzi systematycznie zbiorów dotyczących mniejszości. Znaczy nie gromadziła, tak może. To możemy tak samo jak przykład przywieźć i sytuację białoruskiej mniejszości, jaką tak samo reprezentuje Centrum Białoruskiej Kultury, bo tak samo niewodna dzierżawna ustanowa do niedawnego czasu jeszcze nie prowadziła niejakaś systemnej pracy nad zbieraniem tych archiwnych materiałów. I często polscy historycy, czy też popularyzatorzy dziejów lokalnych i tak dalej, oni nie mają za bardzo gdzie sięgnąć, żeby znaleźć materiał, czy to dokumentacyjny, czy materiał ilustracyjny. Dwa, że jeszcze jest kłopot w cyrylicy, tak? Inny alfabet mamy. I w efekcie też często czy historycy, czy lokalni przewodnicy, czy krajoznawcy, czy ktoś, kto pisze jakieś opracowania, nie ma w zasadzie gdzie sięgnąć. A, ja na białoruski. No my się Часто бывает так, что ci historyki, ci lokalni ekskursowody, ci krajoznawcy, просто jest u wielkim kłopocie, bo nie ma gdzie zwiernuться, nie ma krynicą, gdzie szukać, gdzie korzystać z opisanymi
dobra takimi faktami i kolekcjami, ci fotozdymkał, ci dokumentał i w ogóle. Tak, że to jedna przyczyna, po jakiej to nieobchodna je robić. A druga, tak samo, no jest problema u tym, że większość materiału w sensie takim historycznym i ci zapisywania lokalnej historii, ona dostępna tylko u kirylicy. A kiedy dostępna u kirylicy, to kiedy володання білоруською мовою і в ogóle czytanie u kirylicy zjawiaється coraz no, редкою милостю, принаймні у нашому осередку, no to trzeba tak samo pracować nad tym, aby te zbory byli dostępnymi i opisanymi tak samo u równej stopni i po białorusku, i po polsku, a makczyma tak samo jak u książce po angielsku. No i tak jest w polskiej narracji, ja mówię głównie dotyczącej naszego regionu Podlasia. Jest tak, możecie to Państwo zerknąć na stronach internetowych naszych miejscowości, gmin, powiatów, czy też w monografiach historycznych, mniejszych, większych, że no, tam o Białorusi się wspomina, ale i Białorusini to koniec. Mieszkamy tu od 1000 lat i jednym słowem nas załatwiają w książce, która liczy 200-300 stron. No, tak samo jest na stronach internetowych. Często w miejscowościach, gdzie mieszkają na przykład oprócz oczywiście większości polskiej jeszcze mniejszość białoruska, ale tam są wszystkie narodowości wymieniane tak, jakie mieszkają na Podlasiu, albo się załatwia to jednym słowem, de facto anonimowym, jakby nikt nic napisał, że jest wielokulturowe, czy wieloetniczne, czy coś takiego. Przecież to nic nie znaczy. To też to tak samo, efektem tak samo zjawia się sytuacja, u jakiej prosto w opracowaniach różnych тут miejscowych, ci polskich historyków, ci opracowaniach dotycznych miejscowości, ci dotycznych lokalnych historiów, tam prosto pojawia się czasem jedno słowo i Białorusy. I albo czasem nawet nie korzystają w opracowaniach słowami Białorusy, ci białoruskaś, ci białoruskie, a prosto говорится про szmatkulturność. No, musimy придбать swoje i dbać o tym, aby nasza historia проявляła się prosto больш realna u opracowaniach. Musimy dbać o to, żeby nasza też historia z perspektywy pisana i białoruskiej też była częściej widoczna. Dlatego też no, archiwum białoruskie w Centrum Kultury Białoruskim jest po prostu niezbędne no i musimy to robić, bo jesteśmy jedyną instytucją publiczną białoruską w Polsce, a wiadomo, że żadna organizacja pozarządowa nie jest w stanie. Oczywiście przez rok, 2 czy 3, nawet 5 może. Często na te organizacje pozarządowe robią to o wiele lepiej od instytucji, ale nie zapewnią tej ciągłości stałej. U tym i nieobchodność, aby taki archiw stwarał się przy Centrum Białoruskiej Kultury, bo pokolki nie ma innych ustanów, a to jest jedyna białoruska publiczna ustanowa u Polszczy, to odczuwają taki obowiązek. Z drugiego boku faktem jest to czasem pozaradowej organizacji sprawują się z mnogimi rzeczami lepszym publiczne ustanowy, ale to może być perspektywa nie kilku lat, 2, 5, a czasem prosta jest niebezpieka no, niedochopu, czy środków i tej przeciągłości pracy. I no, nie gwarantii, że to może zostać na dłuższy czas i dla następnych pokoleń. Z tych też wszystkich powodów uznaliśmy, że w Centrum Archiwum musimy zbudować. Dotyczy ona Białorusinów, czyli można powiedzieć narodu białoruskiego. Nieważne, gdzie ci Białorusini mieszkają, czy na Podlasiu, na Białorusi, w Europie Zachodniej, w Stanach Zjednoczonych, Australii, Kanadzie, czy gdziekolwiek jeszcze. Ponieważ trzeba pamiętać, że też ludzie z Białostoczyzny emigrowali po całym świecie. My tak naprawdę nie wiemy, czy to nie są potomkowie, jeżeli to są zdjęcia już czy wcześniejszych emigrantów, stąd z Białostoczyzny. A my też, Większość Białoruska jest częścią po prostu narodu białoruskiego, więc siłą rzeczy musimy gromadzić wszystko, co się da. Oczywiście priorytetem jest Podlasie. Po tej przyczynie my obowiązani taki archiw stworzyć, тому что, po pierwsze, białoruska mniejszość to czastka ogólna białoruskiego narodu. Mnogo ludzi z Białostoczyn tak samo migrowało w różne jakutki światu. Nigdy nie będziemy wiedzieć, czy fotozdymak, czy zafiksowany moment w historii, to tak samo on niedotyczny człowieka, jaki ci migrował, ci przyjeżdżał, ci wrócił się.
i jak гэта склалася на жыццёвым шляху і таму што гэта адзін народ, то калекцыю, якую збіраем у рамках беларускага архіва, яна таксама збірае фотаздымкі датычныя ў першую чаргу Беласточчыны, але таксама да Беласточчыны не абмяжоўваецца. І такім чынам маем таксама шмат фотаздымкаў, якія змаглі увайсці у кніжку «Руіны Беларусі», бо яны зроблены фактычна ў розных часах na terytorium współczesnej Białorusi. Znaczy, o archiwum dużo, dwa słowa tylko powiem. Najstarszy dokument, jaki mamy, może wstanę, bo chyba częściowo zasłaniam. Najstarszy dokument, jaki mamy, to jest z 1570 roku, list przypowiedni króla Zygmunta Augusta, wystawiony przez Kancelarię Wielkiego Księstwa Litewskiego, ale tym razem na wyjeździe służbowym do Warszawy, bo list został wystawiony w Warszawie. I to był list wystawiony po zakończeniu wojny inflanckiej, czyli z Wielkim Księstwem Moskiewskim. I co jest ciekawego? Jest napisany w języku białoruskim, starobiałoruskim, jak ktoś woli, no ale to tak jak staropolski i polski, ten sam język, tak? I tu jest własnoręczny podpis króla Zygmunta Augusta po łacinie, ponieważ to był ostatni Jagiellon, jak wiemy, ale pierwszy, który nie umiał pisać po białorusku. Wszyscy inni potrafili czytać, pisać i mówić. Zygmunt August już nie potrafił pisać po białorusku. Коротенько скажу тільки про архів, каб уже не протягувати. Ilona, to jeszcze moment. Ale tutaj, już chciałem na białoruski. Tutaj jest pieczęć, bo żeby podpis był widać, to trzeba było zakryć kancelarii, a tu jest podpis sekretarza już po białorusku. Самы стары дакумент, які знаходзіцца ў беларускім архіве цэнтра беларускай культуры, гэта ліст пасля завяршэння інфланцкай вайны з княствам маскоўскім, выстаўлены канцелярыяй Вялікага княства літоўскага і з подпісам арыгінальным апошняга Ягеллона Зygmunta Augusta, які быў апошнім з Ягеллонаў, які był pierwszym, jaki nie korzystał się białoruskiej mowy. Sam list napisany na starobiałoruskiej albo białoruskiej mowie, jak kto wybieraje. A już tutaj podpis sekretara. Tak, sekretara kancelarii i on użył na białoruskiej mowie. Tak, że tak kalidzie pra ciekawinki z archiwa. No i gromadzimy też dokumenty, oczywiście kolekcje, jak tutaj Państwo obejrzycie książkę Ruiny Białorusi, też archiwalne, dużo zdjęć mamy z okresów II wojny światowej, niemieckich żołnierzy, tutaj stąd z Białostoczyzny, z Białorusi. Znaczy trafiają do nas archiwa rodzinne. Tu jest, widzicie, jeden z albumów. To jest archiwum rodzinne rodu Pietraszkiewiczów i w zasadzie Mackiewiczów. To jest po baczce Sergeju Pietraszkiewiczu, który był wieloletnim proboszczem w Kuźnicy, później w Sokółce. I dostaliśmy ogromne archiwum fotograficzne i papierowe, liczące ponad 1000 jednostek. Шмат, як побачыце у кніжцы «Руіны Беларусі», здымкаў, якія маем, яны зроблены між іншымі нямецкімі жаўнерамі. Гэта таксама згадваецца ў тэкстах у кніжцы пра тое, хто змог рабіць фотаздымкі, у якіх часах, асабліва ў часах акупацыі. Гэта таксама, здаецца, у Володі тэксце згадваецца. Ale tak samo передаются так само сямейнай калекцыі у беларускі архіў. Тут прыкладна на здымку здымкі з фотоальбомаў сямейных, сямей духоўных Петрашкевічаў і Мацкевічаў. Тут гаворка пра настаяцель царквы ў свой час у Кузніцы, пасля у Сакоўцы. Гэта ёсць аграмадныя альбомы, у якіх здымкі, дакументы, якія разам налічваюць больш за 1000 элементаў. Вось так. To tylko przykłady, rozumieją i już... Tak. No, co jeszcze można dodać? No, teraz mamy ponad... To już nie pro nas może, pro sens archiwizowania pamięci. Szanowni Państwo, dla nas to jest bardzo ważny moment, dla Centrum Kultury Białoruskiej, na pewno w tym sensie, że po raz pierwszy w taki sposób namacalny archiwum białoruskie, które tworzy się na razie w sposób taki no, w zaciszu biur centrum,
ale nabywa dzięki temu ogromnego znaczenia. Dla nas to wielmi ważny moment, jak dla Centra Białoruskiej Kultury, bo stwaraniem archiwu jakby u ciszeni pokoją siedziby tymczasowej centra, ale pierwszy taki fizyczny dokaz tego, że to ma sens i komuś to potrzebne jest. Będzie na pewno potrzebne nam, jak białoruskiej mniejszości, dla zachowania naszej historii, ale tu ma wielkie znaczenie dla tego narratywu, jaki buduje Lesia i Włodzimir u ramkach tego wydania. Dla nas jako centrum ma to znaczenie, bo oczywiście budujemy coś dla przyszłości swojej społeczności lokalnej, białoruskiej mniejszości, ale w tym momencie ma to olbrzymie znaczenie też, że zdołaliśmy wesprzeć tymi zbiorami ogromną pracę, którą od wielu lat czynią Lesia i Wołodzia. Ja wiem, że my już chyba bardzo długo opowiadamy o wydaniu, nad to długo rozpowiadajem. I kiedy zjawili się jakieś pytania u was, albo jakieś pytania konkretne do tej pracy, wielmi mocno zachwycają. Dość długo opowiadamy i pewnie można by dłużej, ale jeśli pojawiły się jakieś pytania z państwa strony, to bardzo gorąco zachęcamy, żeby wejść w rozmowę z twórcami. Jość pierwszej... Kniha siądnie kosztuje 100 zł u Galerii Arsenał, fizyczna, tak samo stolki kosztuje u online prodaży na komunikat.org siądnia i zautra. Tak, pośla będzie kryszku drożej. Tak. Tak, jest pytanie. Ja podejdę może z mikrofonem, żeby czuwali tak samo. Tak. Я хотел запытаць пра меркаванне аўтараў, ці кніга будзе ў Беларусі забароненая ці не. Chciałbym zapytać autorów książki, czy spodziewają się, iż książka wejdzie w spis zakazanych książek w Białorusi. Ну, калі гэта як нейкі award разглядваць, то мы б не хацелі такого, конечно. Вось. Але калі часто будзем размаўляць про это, то напросімся, я думаю. Jeśli byśmy zakładali, że to kategoria jakiegoś rodzaju, w cudzysłowie, nagrody, to nie chcielibyśmy tej nagrody, tej premii. Natomiast im więcej będziemy w przestrzeni publicznej rozmawiać, tym większe szanse, niestety. Ale dzisiaj ryzykujemy, nie ryzykujemy, bo warto. Jakie pytanie jeszcze? Czy są jeszcze jakieś pytania z sali? Bo na czacie zaglądam, ale nie widzę na razie. Można nabyć kniżku, wiadomo gdzie. Książkę można kupić, więc ktokolwiek zechce ją mieć, to można. Tak. Я, може быць, трошки дадам пра укладанне гэтай кніжкі і пра дарогі, якія пракладзены. Таму што у кожнай часткі вы зможаце знайсці такую мапку. Trochę dodam jeszcze o tym, jak książka została ułożona, jakimi szlakami podążamy. Так, і тут пазначаны пункты, з якіх паходзяць, мы бралі фотаздымкі, назвы царквы, касцёлаў, сінагог i сучасныя podpisy, na jakich ulicach znajdują się te zabytki. To bardzo ważny drogowskaz. Książka jest skonstruowana tak też wizualnie, że widzimy punkty na mapie danego regionu, w których znajdują się opisane obiekty, ale oprócz tego, że są nazwy tych obiektów, o których opowiadamy, są jeszcze podane nazwy ulic aktualnych, przy których znajdowały się bądź znajdują się te wybrane obiekty. Kształt некая старая царква знаходзіцца на вуліцы Красноармейскай, так гэта далек, там, прыбачце, не чуваць, так, што некая забытковая там царква альбо руіны старога замка знаходзяцца на вуліцы Первомайскай альбо камуністычнай і так далей. Вось гэта ўсе цікавосткі, якія можна зразумець і прачытаць, трымае кніжку ў руках. Вось я дадам еще. Tak, można. Lesia ilustruje, tak, że można znaleźć obiekt, czyli jakąś cerkiew, która znajdowała się na ulicy na przykład komunistycznej, tak? To takie ciekawostki, które też na pewno dodają jakby smaczku jakby całości wydania. Так, мы пракладаем гэтыя шляхі, но на сённяшні дзень я не ведаю, калі мы самі зможам праехаць гэтымі дарогамі. Гэта з аднаго боку абмежавання, так, але з другого боку
гэта перспектыва звонку дае нам новы спосаб працы. Гэта дыстанцыя дапамагае нам глядзець на паўсядзённыя аб'екты трошкі інакш. To droga, którą w sumie przebywamy w tej książce i poruszamy się tymi ścieżkami, którymi chcielibyśmy, ale nie wiemy, kiedy będziemy podążać jako twórcy tej publikacji. Ale jednocześnie jest w tym jakaś wartość, że publikujemy ją z dystansu, z pewnej perspektywy, bo ten dystans też pozwala nam w naszej praktyce pracy troszkę inaczej być może interpretować zjawiska codzienności i spojrzeć inaczej i też w warstwie opowieści też mówić o tym w inny sposób, niż byśmy pewnie komunikowali to mieszkając w Mińsku czy w innym miejscu w Białorusi. Так, і вось на адлегласці гэта паўсядзённасць становіцца больш выразнай і відавочнай. І тое, што адбылось, магчыма, можна глядзець вельмі пазітыўна і для нас, і для нашай каманды руіны Беларусі гэта не нешта дрэннае, не дрэннае акрэсленне, а наадварот мае пад сабой пазітыўнае сэнсаванне, залежыць ад перспектывы, з якой ты на гэта глядзіш. Z naszej perspektywy dzisiaj ta codzienność właśnie zamknięta w fotografiach w zasadzie staje się czymś bardzo, bardzo wyrazistym i bardzo wyraźnie widzimy pewne zjawiska i procesy. I też, co bardzo ważne, czym się warto podzielić, to to, że hasło ruiny i ruiny jako ten motyw, leitmotyw całej tej publikacji mogą mieć też pozytywne znaczenie. Są punktem wyjścia do pewnej nowej analizy, do opisywania swojej rzeczywistości, codzienności dzisiejszej z innej perspektywy. І я хочу нагадаць, што многія народы і нацыі праходзілі такой працэс, які называецца пазітыўным руйнаваннем, калі разбуралі старыя інстытуцыі, але праз гэты працэс пабудавались новыя інстытуцыі, больш гарызантальныя, дэмакратычныя і адкрытыя. Wiele państw przechodziło takie procesy i trzeba mieć nadzieję, że też taki proces być może będzie częścią naszego doświadczenia, że było to pozytywne rujnowanie, a więc rujnowanie tych instytucji, które absolutnie nie służą dobru wspólnemu, a na ich miejscu budowanie instytucji horyzontalnych, demokratycznych, które działają na zasadzie, tak jak wiecha, partycypacji i współtworzenia tu i teraz, dnia dzisiejszego i też przyszłości. Може бути, я додам апошнє слово. Такі слова подяки одночасово, але такі подяки. І чому, откуда сиходить ця подяка? За супрацу з галереєю «Арсенал» i z Centrum Białoruskiej Kultury. Ja da podzięki dla galerii tak samo хочу dodać jeszcze pracę z перекладом, redakcję i tak samo tu szmat tak, pracy pokładzianej było. Tak, to była, no taka, nie побоюсь tego słowa, tytaniczna praca усіх, jakby. Chciałbym jeszcze tutaj, kończąc, zbliżając się do końca, podziękować instytucjom, w tym wypadku chyba pozytywnym instytucjom, Galerii Arsenał i tytanicznej pracy wszystkich pracowników galerii zaangażowanej w książkę. Ja też wspominałam tutaj prace i tłumaczeniowe i redakcyjne w związku z tłumaczeniami. Tutaj naprawdę ogrom ciężkiej pracy był włożony, a też Centrum Kultury Białoruskiej w Białymstoku. Tak, i хочу jakby oznaczyć, вот, когда я писал свой текст про институции, то так на институциях и скончим, что Веха это является такой белорусской инициативой, горизонтальной, незалежной. Вось, як сказал Анатоль, такие организации могут быть, ну, такими эффективными, але сапраўды недолго, потому что, ну, это ты працуешь вельми много просто на энтузиазме и на активизме. No, muszę wspomnieć też o instytucjach, bo skupiam się na nich też w swoim tekście, ale rzeczywiście no, Wiecha jest archiwum i jest inicjatywą, która przede wszystkim jest motywowana entuzjazmem, takimi pozytywnymi motywacjami, ale zgadzam się z tym, że takie organizacje mogą działać też intensywnie, ale bardzo krótko. I sytuacja z kultury Białorusi teraz znajduje się w takim ну, некім сэнсе можа быць гістарычным такім кропцы, дзе сапраўды много старых інстытуцый былі разбураны, новыя з цяжкасцю з'яўляюцца ці яшчэ не з'явіліся, і наогул ёсць пытанне пра існаванне нават самой Беларусі, за намі няма ў такім значэнні краіны, за намі ніхто не стаіць. Jest to historyczny moment w pewnym sensie, taki punkt historyczny, trochę być może zwrotny nawet, bo możemy mówić dzisiaj o Białorusi jako kraju, który ma ewidentny problem z kulturą, również w rozumieniu instytucji, bo instytucje są już na dzień dzisiejszy zrujnowane,
można to tak nazwać. Być może coś powstanie na tym miejscu, nie wiadomo też kiedy, ale też z naszej perspektywy sytuacja jest o tyle trudna, że jest kraj, a może go nie ma, kraj, który mógłby nas wspierać, ale takiego wsparcia nie otrzymamy w tych realiach. Так, і перед нами ось для мяне гэта вельмі важна і прэцэдэнт, супраца як бы гарызантальнай беларускай інстытуцыі, недзяржаўнай, незалежнай, которая займаецца беларускай культурай як веха, мяне як проста аматара мастака, і таксама інстытуцыя як галерэя «Арсенал», которая выдала і як бы стала магчыма, і канешне цэнтр беларускай культуры як таксама маладой інстытуты, у сэнсе которой таксама недавно крыцей, гэта ўсё таксама з'яўляецца для такім вельмі важным прэцэдэнтам, і я вельмі цешуся сумеснай працы і спадзяюся, будзе такога больш, але вось этой падмуркі не цёмныя і не ў ценях з'яўляецца. No i jest to pewnym, z mojej perspektywy, precedensem, ta współpraca, czyli organizacji pozarządowej, horyzontalnej, jak wspomnieliśmy, partycypacyjnej, opartej na takiej współpracy entuzjastów, czy takich osób jak ja, czyli po prostu amatora, ale artysty, z instytucjami, które no, są instytucjami publicznymi i zaangażowały się w ten projekt, jak właśnie Galeria Arsenał, a z drugiej strony też Centrum Kultury, które jest też relatywnie młodą instytucją i to wszystko w jakiś sposób napawa dużym optymizmem, że to doświadczenie współpracy tak różnie sprofilowanych instytucji jest możliwe i możemy w efekcie otrzymać tak ważną pracę, tak ważną publikację. Дякую всім. Дякую за гэта. велике. Dziękujemy bardzo. Ja tak sama dziękuję serdeczna i ad imię Galerii Arsenał i ad imię Centra Białoruskiej Kultury. Dziękuję, że wy z nami byli tu u siedzibie galerii. Dziękuję wszystkim, kto przysutniczał i będzie tak samo oglądał naszą online translację. Dziękujemy serdecznie Państwu, wszystkim, którzy byli dzisiaj z nami, którzy wysłuchali tych naszych opowieści, którzy byli w transmisji online lub do niej zajrzą za jakiś czas i być może coś dla siebie wezmą z tej naszej rozmowy o pamięci, o historii, o zabytkach, o architekturze, o budowaniu, rujnowaniu, ale przede wszystkim pozytywnym. Dziękujemy serdecznie.